Al-Islam, sallim ya salam. Pulan, tanyoe bak jeuem poh 9, cukup hayeue gobnyan. Cukup hebat gobnyan, ithée kaya. Tapi watée maté kaya nyan seupôt atra. Atra gob. Nyoe bukon. Meurojéh bintang nyang na bak bahô, na hayeue peue na? Hayeue, tapi watée maté gadôh ha. Badan pun tak berharga, sesaat ditinggal nyawa. Anak istri tercinta tak sudi lagi bersama. Secepatnya jasad dipendam, secepatnya jasad dipendam, selagi tak dibutuhkan. Diri yang semula dipuja, kini bangkai tak berguna. Ha, ha, dari kasur yang empuk berpindah ke tilam putih. Dari kasô nyang meunyét-nyét taéh, ujong-ujong lam ija kapan. Ureuëng gasien lam ija kapan, ureuëng kaya lam ija kapan, ureuëng jahé lam ija kapan, ureuëng além lam ija kapan. Putra nyang mita hayeue nyoe, apa yang membuat kita sombong? Lé donya mita uroe malam, jak beuet han meurumpok lé, sikula hana lé, alèh nyan jak beuet majlis taklim hana watèe lé, beungoh seupôt keureuja, uroe malam lembur mencari dunia. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mandum tinggai lam do. Na rugoe ma? Rugoe. Nyang keudua, paleng seutia ipeungon geutanyoe mak bak binéh jeurat. Apa itu? Lakoe, peurumoh, aneuk, syedara, keurabat, sahabat, ngon teuh paleng krab bak binéh. Nyang keujeuet Imam Al-Ghazali na neupeugah, "Silahkan anda mencari teman, bertemanlah dengan siapa saja selama ada manfaat buat akhirat. Kalaulah pertemananmu tak ada manfaat buat akhirat, putuskan pertemanan, jauh lebih baik daripada berteman." Ureuëng nyoe teungku reuloh tanyoe buet ngon tu. Ureuëng nyoe gét-gét tu. Gara-gara ngon tu brok, tanyoe brok. Kecuali ka tarek jih tanyoe. Hai, tarek tanyoe keu jih, reuloh. Phon gampông di inoe. Hana gét paih ngon, tateubiet keunan ka meurumpok ngon peuté boh 20. Taék lom keudeh bacut teuh kana ngon boh 50. Sampai trok keudeh kana ngon boh 100. Habéh. Boh 20, boh 50, boh 100 dua droe pajoh. Muphom mak boh 100? Oh, hana muphom. Wajéb muphom. Itu nah, boh 100, ipeusapat péng 100 ribèe, ibloe sabé nyang lom 100. Sebab di Aceh mak serba subsidi. Solar subsidi, premium subsidi, gas subsidi, sabu-sabu di Aceh nyang na subsidi teungku. Man saboh donya hana, tok di Aceh subsidi sabu-sabu. Beurojéh hana teupèh sabé, gara-gara tameungon teupèh sabé, ngon teuh na péng, geutanyoe hana péng, ujong-ujong teuh hana péng tiep sabé, bloe lé cak kaméng, pup. Iyah tanyoe lé cak kaméng tempé ban boco, ijih hana boco, ibu boco roi. Itulah niku. Nyang keujeuet hati-hati. Dan nyang keulhèe, nyang peungon tanyoe hingga tamong syurga geubagi tiga. Nyang pertama, sadaqatin jariyatin, yaitu sedekah jariah. Nyang pertama, kena, kena, kena. Nyang pertama, mak meutuwah, nyang peungon tanyoe di akhirat sedekah jariah. Toh teungku sedekah jariah, harta nyang tawakaf bak agama. Nyoe malam nyoe nyang duek di tenda, ureuëng agam bak jalan, aci lhôh droe, aci bayang droe, padum sapoh umu nyang geubri lé Allah, na umu ka 50 thon, na umu 40 thon, na umu 30 thon. Ci tanyong malam nyoe bak até droe, "Ya Allah, lôn 30 thon, ya Allah, lôn 40 thon." Padum boh sak seumén na peunah lôn wakaf bak masjid? Padum ôn popeuen na peunah lôn wakaf keu dayah? Padum boh sak keramik nyang lôn jok bak agama, ya Allah? Ci tanyong bak tuboh droe that. Uroe nyoe tanyoe keu agama hana péng nunggu. Keu agama kriet hana patéh neukalon ureuëng agam uroe Jumat. Uroe Jumat jak u masjid céléng lôi. Kriet meutanyoe. tanoh. Tamah lam metropolis. Ka kamak nyan, nyoe lôn bri bayangan, Teungku, beujeuet keu ileumèe keu droen. Hai. Geutanyoe keureubeuen sibuleuen, sak sithon saboh kaméng 2 juta lhèe hana péng. Aneuk nyan putra lom, keu aneuk yatim sithon sigoe 500 ribèe hana péng. Khauri mulod, aneuk muda sithon sigoe, talakèe péng 50 ribèe na nyang hana jok. Oke, na. Aneuk nyan, peue lom jak Jumat, sigoe Jumat sigoe hana péng. Hai, hai. Ci kalon abéh péng keu peue laén jak. Deungoe lôn atu. Saboh bungkôh rukok 20 ribèe. Nyang neupiep rukok siuroe saboh bungkôh, ci kali sithon, 360 uroe kali 20 ribèe, iteubiet péng 7 juta 200 sithon keu rukok. Sithon. Ci tanyong bak tuboh droe, na pernah lôn santun yatim sithon 1 juta? Ci kalon. Na pernah lôn jok saboh 10 boh sak seumén sithon keu meuseujid? Hana. Neukeureuja siminggu 6 uroe, hana sie Jumat, Sabtu, Minggu, Senin, Lasa, Rabu, Kamis. Nyoe seulaén PNS nyang na gaji siuroe 100, uroe Jumat neujak u meuseujid padum lam céléng. Siuroe 100, 6 uroe 600, tapi neujeuet pasoe lam céléng 2000. Neucok nikmat Allah, siuroe 100, lam céléng 2000. Rukok 7 juta 200, keureubeuen sithon, kaméng 2 juta 300, 2 juta hana péng. Neutôb kredit Honda sibuleuen 500 ribèe, neukireueh, neukireueh beuna. Peugöt perkumpulan sabe-sabe ibu-ibu, peugöt perkumpulan sabe-sabe ayah-ayah, kumpulan keureubeuen saboh keulompok tujoh droe, sibuleuen beuna péng 250, hana péng lé. Keu agama hana péng. Droeneuh ureueng inong meunan cit, trok ureueng bi seudeukah bacut lakèe meu'ah, keupot bungong trok langsong neubloe. Nyoe bandengan lôn peugah, aci seuôt mak sigoe. Soe trép udép di donya ngon akhirat? Trép di akhirat. Meunyoe trép akhirat, beu le tamita donya, peue beu le akhirat? Inoe lôn boh bayangan, udép donya umu galeb 63 thon nyoe mak. Nyoe. Geutanyoe rata-rata tamita raseuki kon umu 20 thon. 20 thon keu 40 thon ka 20, sama dengan keu 60 thon, 40 thon ukeue. Tamita péng keu udép lam donya 63 thon, beungoh seupôt tahareukat. Hai mak, dari muda neuhareukat sampoe malam nyoe, beungoh seupôt, beungoh seupôt neumita. Lôn tanyong, ka sép atawa gohlom? Gohlom, pakon gohlom? Karena donya. Peujeuet keu akhirat mak, siminggu sigoe beuet beu-o neujak. Peujeuet keu akhirat abang lôn, 3 minggu sigoe beu-o neujak beuet. Dum donya neumita beungoh seupôt han sép-sép, pakon keu akhirat beu-o neuh? Sadar, sadar syedara lôn, sadar abang lôn. Sebagaimana uroe nyoe kompak neupak bak meunasah, neumeugleueng tenda, neusewa sound system, epak-epak silo. Gara-gara neupreh tumpu dakwah, neubi teuk dakwah-dakwah beujadeh. Meunyoe droeneuh hana perubahan, rugoe neuh acara nyoe. Peugöt perubahan lam gampông, bèk lagèe sa ulok-ulok lam gampông. Euntak ngon tuha ulok-ulok. Ka tuha mantong sabe puk aneuk muda. Muphom. Nyang keudua, nyang tapuwoe u akhirat, ileumèe manfaat. Han meurumpok mak ileumèe manfaat meunyoe kon bak didikan agama mak. Geupeugah lé Ibnu Athaillah lam kitab Tanwir nyang geukheun ileumèe manfaat, "Innamal muradu bihi ilmun nafi' alladzi tuqarinuhul khasyah wa tantafinuhul makhafah." Ilmu manfaat adalah ileumèe nyang tamita, seumaken na ileumèe seumaken taat keu Allah, seumaken na ileumèe seumaken yö keu Allah. Umi, neutu'oh seumahyang seulama neujak beuet peue neujak sikula? Jak beuet kan? Meuhi yö keu Allah seulama neujak beuet peue seulama neujak sikula? Nyang keujeuet mak, ileumèe nyang manfaat bak beuet mak, kon bak seukolah. Seukolah hanya dunia hai. Almarhum Bapak Habibie, Allahummaghfirlahu, Presiden Indonesia. Dua uroe Pak Habibie sigohlom meuninggai pernah mengeluarkan kata-kata isi hati Pak Habibie. Peue neukheun? Andai kata Allah neubri umu keu lôn, seandainya lôn geuyue piléh lé Allah, hai Habibie, kapiléh ilmu agama, peue kapiléh ileumèe donya? Sunggoh lôn jaweueb kheun Pak Habibie, ilmu agama. Ileumèe agama adak maté kuba sajan, tapi ileumèe donya, innalillah, abéh urusan. Mak rayeuk pahala jak beuet. Neuduek-duek keudroe inan khairun min an yusalliya alfa rakaatin. Leubeh gét bak seumayang sunat 1000 rakaat. Lam riwayat laén Nabi neupeugah, "Hai sahabat lôn, duek lé gata saboh saát lam majlis ileumé, leubeh gét bak tajak intat 1000 boh jeunazah, leubeh gét bak tajak kunjong 1000 droe jeunazah, leubeh gét bak tajak kunjong 1000 droe ureuëng sakét." Geutanyong lé sahabat, "Soe gét ngon baca Quran, ya Rasul?" "La yanfa'ul Quran illa bil ilmi." Hana manfaat Quran kheun Nabi keucuali deungon Meuseu mak neuék beuet teungeut meurumpok si pahala. Ya bah geuseumeubeuet bismillahirrahmanirrahim, atawa abu-abu laén teungku-teungku geuseumeubeuet babut taharah, bermula ini itu bab suci. Droeneuh geuseumeupeugah lakée sagoe droeneuh. Adak teungeut pahala meurumpok leubeh bak seumayang sunat. Bék ilée neupatéh. Droeneuh meuninggai mak neuka sithon. Neupeugah khauri thon. Neuundang ureuëng Samadiyah 20 droe. 18 droe Samadiyah, dua droe teungeut meugroe-groe. Hai, watée neupasoe péng lam amplop, na beda asoe amplop ureuëng teubleuet ngon ureuëng teungeut? Ah, saban kan? Saban kan? Nyan sama si meurumpok si pahala. Deungon neuék beuet lagée neujak kunjong 1000 ureuëng sa. Ék neujak kunjong mak 1000 droe ureuëng sakét. Teukeudi ék neuba péng. Sidroe-droe 20, 1000 droe 20 ju. Ah, jak beuet na payah ba péng 20 juta. Padum cit 2000. Hai Teungku, geupeugah meuseudeukah kan geubri ikhlaih. Meunyoe tapreh ikhlaih Teungku, hana meulasah. Ikhlaih sibée 2000, sibée 2000. Adak hana ikhlaih neutiek julée keunan, treb-treb ikhlaih keudroe. Tapreh-preh ikhlaih ureuëng sapeue hana leueh. Meupageue-pageue hai tem leueh lagée nyang sabe, lagée nyang juhi nyan. Bék preh ikhlaih, bebe na tiek aju ilée. 1 juta, 1 juta tiek aju. Untuk treb-treb takaleuh lé seudeukah ikhlaih keudroe. Kemudian, nyang keulhée tapuwoe u akhirat doa anak nyang, hai. Hai, hai. Nyan dum nan kaum tuha, aneuk ka saboh Chevrolet sapo. Hai, na saleh ka aneuk? Na tom neumeudoa beusaleh? Na item saleh? Pakon? Ya Allah, neubi ya Allah, si kakak ngon si abang beujeuet keu aneuk nyang soleh. Ah, na saleh kah? Neudukon hai tem saleh. Soleh nyan mak cetak. Tameudoa beusaleh, rayeuk bak cetak salah, maka jih hai tem saleh. Contoh, keuneuk peugét boh lu, boh manok meutega tupông neukaphuk neupasoe lam cetak boh lu. Watée masak geukheun boh lu. Bahan-bahan boh lu neupasoe lam cetak boh. Watée masak boh lu peuboh. Adak neumeukaôi keu boh lu hanjeuet kareuna salah cetak. Hawa aneuk beusaleh, cetak-cetak salah, itu saleh. Cetak saleh 14 nan krueng, cetak saleh di Kuta Krueng, cetak saleh di Dam Lahdé, cetak saleh di Mudi Mesra, cetak saleh Ilong Angén, cetak saleh Seulimum, nyan cetak saleh solehah. Meunyoe keunan hana tiek han saleh, walaupun jih seungab-seungab, kon saleh, keunan tahu. Beuna jok sikula, hai Teungku, jak sikula hana masa depan. Man nyang ka jak beuet hana masa depan, nyang jak sikula pat masa depan man. Oh, nyang pokok jih si kakak kai keureuja Teungku bakti, soe hanjeuet. Asok-sok bajée keureuja, ilong jeuet usok, gaji na. Pat tatueng. Jadi lagée ureuëng jameun kheun, Beumeuleuleue eungkot beucut-cut, sikula beuna akhirat tatuntut, sikula beuna akhirat tatuntut. Beumeuleuleue eungkot beucut-cut, sikula beuna akhirat tatuntut. Jak sikula bék ipeungeut lé gob, jak beuet bék peungeut gob. Meunyoe jak sikula tok-tok hana jak beuet, tanyoe han ipeungeut lé gob, kadok peungeut-peungeut gob. Meunyoe jak beuet tok-tok hana jak sikula, tanyoe han tapeungeut gob, kadok thon-thon peungeut bak gob. Mak, na yakin hai? Inoe ramé macam dayah. Cit jaroe. Cit tunyok jaroe nyang na aneuk dayah. Beujujur cit. Sidroe, dua droe. Lhèe droe. Peuet limong. Mantong le hana na. Hai. Droeneuh nyang neubayangkan jak sikula putra mak na masa depan na péng mak kan? Nyoe kan? Nyoe bukon? Ah, teuma ureueng jak u dayah na deuk. Molot peue uroe baroesa? Minggu. Uroe nyoe peue uroe? Peuet uroe ka meuseuk dakwah kan? Bak preh Teungku Syukrullah. Nyoe nyang dang ikeue droeneuh nyoe S2 jak sikula. SD, SMP, oh. Meunyoe neupeugah awak jak beuet hana masa depan, nyan barô su gobnyan, meunyoe ka hana su gob. Lom, meunyoe ka hana su gob. Bèk geuhèk droe buku-buku meunyoe ka. Meunyoe neupeugah mak meutuwah awak jak beuet hana masa depan, cukôp bangai ureueng kaya gata. Baroesa mulod keupeue ipreh awak hana masa depan meulayeue. Neubayangkan droeneuh meunan pangkat jabatan, neubayangkan droeneuh meunan péng, hai, rezeki Allah tanggong, kon pangkat, kon jabatan. Cukôp jai ureueng jak sikula uroe nyoe, ujong-ujong ka muka eungkôt keudroe geuh. Kôp jai S1, S2 nyang ka bakti bak rumoh sikula, meuthon-thon, meu-15 thon, hai geupike lé, geubuka keudè keulontong ikeue rumoh, kaya geuh keulontong nyan. Ilôn kôp jai mak ngon lôn jak sikula dum, ujong-ujong nyang muka eungkôt keudroe. Lôn kheun ilôn meunyoe ka muka eungkôt, kok ka mita S1 aré. Ka bloe S batèe mantong. Lôn peugah mak seujarah lôn jak beuet, bèk neupike droeneuh hana masa depan awak jak beuet neuh. Mak, lôn gampông Pangwa, mak. Tamat SMP, lôn jak sikula. Geukheun lé wakil keupala sikula lôn, teuingat that lôn. Syukur, tamat nyoe hôi jak. SMP, SMA peuman. Ibu, lôn jak beuet. Nak sikula hana, teuingat that lôn. Hai geukheun. Pakon paneuk that pikeran. Ka jak sikula ilèe, beuna ijazah SMA. Deungon na ijazah SMA, singoh adak syukur lheueh meukawen, hana buet icok ijazah nyan, iba bak SD, bak SMP, paleng tidak jeuet keu peusuruh, treb-treb iangkat keu peugawée. Teubayang gata nyan teungku deuk. Hana kupatéh kujak aju beuet. Sithon, dua thon, lhèe thon, nyan ka teurasa ata ibu nyan peugah. Ngon lôn nyang saboh SMP ka abéh u Banda Aceh jak kuliah. Honda saboh sapo bak jaroe, HP na bak jaroe, idroe kui dayah lagèe siga meungai. Ija kron geuten, tagilha lagèe pèh rot lé keunoe. Tapajoh bu na beungoh dan cok uroe tumut meusaboh tuboh kurab ka jeuet keu teumambu. Badan pih jeuet mak lagèe triplek, meuapit-apit, meuapit-apit nikeudai. Dudoe mak lôn keulepon ureueng syik sampoe hana lôn neuk beuet lé, geukheun lé mak lé yah lôn. Meunyoe kawoe gampông bèk kawoe rumoh lôn. Ata lôn nyang ka abéh ka bayeue ka mita ma geulaén, ka mita yah geulaén. Nyan nyang hana kuleupah mita hai droe. Bak kupeutheun-peutheun ka haba nyan ék glah peuet. Lôn ék glah peuet mak dudoe gabong-gabong meurunoe-meurunoe dike, mulod. Keubeutulan lôn gampông pernah lôn duek syèh dike, hingga lôn geupeuduek keu syèh dike dayah. Watèe lôn duek syèh dike nyan barô meurdehka lôn. Rata jak meudike Bireuen dayah Bireuen, istiqamah Bireuen, rata jak meudike mak kota Bireuen, peucicak ma aneuk miet, peucicak ma aneuk miet, tiep uroe. Meudike keunoe, meudike keudeh, ya Allah, barô lôn rasa, ya Allah, mangat jeuet keu teungku mulia ileumèe droen, ya Allah. Lheueh ibi bu, ibi eungkôt sie, ibi seudeukah dewoe lom. Hingga mak 2 thon lôn duek syèh dike, ék lôn bloe Honda keudroe, sehingga nyang han sép péng geutamah lôn lé ureueng syik. Ék lôn bloe Honda mak. Bèk peugah-peugah awak jak beuet hana masa depan, bangga lôn. Ya Allah, lôn bloe Honda ngon péng droe. Awak jih bloe Honda jak kuliah ngon péng yah hai. Ilôn tiep uroe sitek simanok awak jih bak kos tinggai. Ha mungken, paleng-paleng pop mi ruboh. Uroe nyoe mak hana teubayang lôn mak lôn lagèe nyoe uroe nyoe. Moto ka dua goe lôn antoe, lôn keuluwarga ka lheueh, teumpat duek ka lôn peugöt mak. Hana teubayang meulimong, ureueng syik lôn mak ureueng gasien, ayah lôn ureueng meulaôt, mak lôn hana buet tok i rumoh, geubantu-bantu rumoh, geurah bajèe ayah, geuteumampo, hana buet laén mak, lôn ureueng gasien mak. Tapi alhamdulillah lôn lagèe nyoe malam nyoe Aceh mak rab abéh lôn wét. Nyang gohlom lôn jak u Singkil meunyoe barat. Pulo Aceh, Sabang, Simeulue ngon Singkil gohlom trok lôn mak. Takengon mak ka lheueh trok, Kuta Cane ka lheueh trok mak meutuwah. Jakarta thon nyang ka lheueh lôn dakwah i Cengkareng, Kalideres lôn dakwah. Pane bi berkati ilmi, dengan berkat ilmi Allah. Bèk jak peugah awak jak beuet hana masa depan. 2016 geuteupeue lé guru lôn bak SMP Meureudu bahwa alumni SMP Meureudu jadi pendakwah, geuundang lôn pidato mulod. Watèe nyan kon moto putéh nyoe, na moto syara ku bak lôn. Moto Yaris warna merah, 2015. Nyan ngon moto nyan rumoh sikula kujak. Kupeutamong sampai panggong kupeudong. Teuingat lôn haba Nabi, "At-takabbur ala mutakabbir sedekah." Eumbong di ateueh ureueng eumbong seudeukah. Lôn pidato laju. Alhamdulillah, Bu, lôn bangga ureueng deungon ileumèe nyang lôn jak beuet, Bu. Walaupun pemahaman sebahagian, nyoe kusindé ibu meunoe. Walaupun gak peugah ureueng jak beuet takot hana péng, alhamdulillah, walau gohlom kawin, moto nyan moto lôn ék ka lôn peugah ilôn. Tapi lôn kalon droe guru-guru lôn moto Honda-Honda thot peugah ilôn. Brat jumbong ku. Alhamdulillah mak ureueng nyoe kana siat, kana peurumoh lôn kawin, meurumpok deungon ngon lôn awai. Kiban syukur, alhamdulillah, lôn keluarga lôn, lôn buet lôn nyoe jak seumeubeuet-seumeubeuet, jak dakwah-dakwah. Memang lheueh keudroe keuh. Pane lheueh keu lôn, ilôn hana éh, ikah hana peuet éh sajan, éh putéh na sajan keuh. Nyan, mak, ternyata uroe nyoe baru teurasa lagèe nyoe, mak meutuah. Nyang keujeuet mak neuk jok aneuk u dayah. Droeneuh neubanggakan pangkat jabatan hai mak, meunyoe jih hana beuet mak, abéh ata gob ipajoh. Beuneuteupeu. Hana yoi, 1000 rupiah péng gob hana yoi. Pakon? Karena hana lam até turi Allah. Lam saboh hadis riwayat Hakim terdapat dalam kitab Ayyuhal Walad. Dalam kitab Ayyuhal Walad. Nasaihul Ibad, karangan Syekh Nawawi Al-Bantani. Pun peugah, "Allahu yubghidu kulla alimin bid dunya, jahilin bil akhirah." Allah sangat benci kepada orang-orang yang alim dengan ilmu dunia dan bodoh ilmu akhirat. Ilmu dunia, hayeue, apakah ekonomi, ilmu politik, ilmu pertanian, ilmu-ilmu segalanya dia kuasai, tapi ilmu agama bodoh, yubghidullah, dibenci oleh Allah. Nyoe nyang nyoe.